Siis moottori saa niin puraani lähti. Kiilo oli puoleksi lent. Kiilo oli lennut puoleksi. Aika onneksi. Suomessa. Lähet pooti. Tadaa! Uskil. Originaal osa. Vaatame, kas kokku saab. Selle panin külge. Kiilu sisse. Vaatame. Mis siin saab? Väike topping. Väike topping. Piipu peale. No niin. Vaatame, mis karbussis on. Jep. Jube imelikud ujukid. Veel klapp on umbes. Tuleb lahti võtta. Juba väike kuradi. Näel klapp. See on umbes. Nüüd vaja mõlemal karbussil puhtaks teha, siis saab käima võibolla. Nii. See on siis näel klapp. See oli jäänud sinna pesasse lihtsalt kinni, see on kummist otsaga, et ta ei olnudki umbes. Siin on tälle koonus pesa, paab kokku ja vaatab siis, mis siis saama hakkab. Nüüd pean neil klappi tagasi sisse. Testikas töötab, paab see pooliku külge, puhud. Susiseb väga ja töötab. Teise poolega sama lugu ja siis tõmbame pilli käima. Kas sain pilli tööle, rais? Tase! Võib lähe, nüüd tuleb välja. Sain sõita natukene, aga siis tuli välja. Sain tagasi ka pilliga. Hästi käi veel. Vaata ka veitsi viib. Rohi! Käib! Nagu kelad! Nagu kelad!